Шықәсыбжак иалагӡаны Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет 2 миллиардки 187 миллиони 287 нызқь мааҭ аланагалеит. Дҵас иарбаз миллиардки 894 миллиони 575 нызқь ракәын. Ҵыԥхтәи арбагақәа ирҿырԥшны аизгақәа нагӡоуп 116% рыла. Аихшьаалақәа ҟарҵеит ҳтәыла араионқәа рҟынтәи аминистрра иатәу аинспекциақәа реиҳабацәа. Дара рықәгыларақәа рыҟны ашәахтәқәа реизгараҿы иҟоу аихьӡарақәеи аиҵахарақәеи ирзааҭгылеит. Ииасыз фымазара аҩныҵҟала, 2014 шықәса Аҟәа ақалақь аинспекциа имҩаԥнагаз аусурала, план нагӡоуп 105% рыла. Адинамика аганахьала уааҭгылозар, ҵыԥхтәи аамҭа иадырԥшыланы 112% нагӡоуп. Еиҳарак иалагало ашәахтәқәа ртәы уҳәозар, ахашәалатә шәахтә ауп процентла. Иҳазҭагылоу ашықәс аҩныҵҟа иаҳзықәгылоу аплан наҳагӡоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп, убри аҟынтәи убри ҳҽазкны аусура мҩаԥаҳгоит, ашықәс анҵәамҭазгьы, иахьатәи аамҭазы иҳамоу атенденциа аанхоит ҳәа ҳақәгәыӷуеит, 105%-к аҟара инаҳагӡап ҳәа. Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рыҟны 128% рыла адҵа нагӡоуп, Аҟәа араион аҟны 195% рыла. Сынтәа Очамчыра араион ашәахтәқәа реизгараҿы аҭагылазаашьа еиӷьхеит ҳәа азгәаҭан аилатәараҟны 112% рыла адҵа нагӡоуп. Гәылрыԥшь араион акәзар, 124% рыла, Тҟәарчал араион аҟны 122% рыла, Гал араион аҟны 131% рыла. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.